Ya Allah, ampunilah dosa orang tuaku, lapangkanlah kuburnya. Allahumma ighfirlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Saya mau pamit ya Pak. Pak, assalamualaikum. Ya, Mat. Lu baru nyampe? Iya. Waduh, apa kabar Bekasi? Alhamdulillah kabar mah baik. Sendiri lo? Sendiri. Lah, ini lu gak diajak? Ya kuan, Mas. Bini udah ngisi lagi baik. Usut. Dingin kali di sana, dingin ya? Ya lu tahu sendiri deh di sana namanya di sawah mah emang ya begitu dah terjadi, Mas. Nah, emang itu mah kelakuan lu, guys. Tapi bagaimana lagi, Mas? Udah kayak gitu mah. Lu dari kayak apa dari sana lu datang sini? Niatnya mah gue dari subuh mau kemari. Kan dadak baik. Oh no, anu si Freddy sakit. Freddy yang mana? Elah si Freddy kayak lu nggak tahu aja piaraan gua. Bebek kali mana nih? Lah iya. Rep. Kali gua, bentar aja gua nebak. Ya udah gua akhirnya gua bawa ke bidan aja dulu. Lu apain? Ya katanya sih kenapa aku? Kenapa aku? Kakinya, tapi gua udah bawa ke bidan sih. Kata bidan nggak apa-apa, cuma infeksi doang dikit. Orang mah potong. Wah jangan Mas, lah itu bibit gua paling satu-satunya itu. Bibit unggul. Lah emang itu yang paling gemuk tuh. Kalau gua buka kandang, dia keluar paling dulu Mas. Usut. Nah, hebat tuh bebek. Lah iya emang kan pemimpinnya dia itu. Makanya gua sayang kalau gua nggak berobatin, begitu Iya. maksudnya. Lu ngomong-ngomong udah nyekar? Lah udah gua mah. Oh, udah. Lah iya gua dari sini mau ke Gandul. Ke Gandul? Lah. Siapa? Itu temen kita. Temen yang mana ya? Pak RW. Pak RW. Lah iya. Emang? Innalillahi. Pak RW Romli? Iya bener. Emang sakit apa itu dia? Cuman batuk-batuk doang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lu mau ngikut gak sono? Ya mau, tungguin gua dah, tapi gua mau ngongok bapak gua dulu itu. Iya, iya dah, gua tungguin dah lu. Ya tapi lu tungguin sini ya. Iya. Emang ngomong rokok? Udah ntar aja dah, gua ada rokok mah. Ada. Emang gua buru-buru. Ya udah dah, iya dah. Ntar kan katanya lu ngajak ke sono lagi. Ya iya, udah mau apa? Matahari ini udah mau. Iya makanya udah kebantan panas lu, Iya. udah kesiangan gua kemarin juga. Ya udah cepetan dah sana Udah dah. gua keluar dulu ya. Iya, gua tungguin lu. Iya, iya. Tapi gua nggak bawa motor ya. Iya, ada motor mah sama gua. Iya dah. Gua tungguin dah pokoknya. Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi dumpak dudung dumpak dudung dong dumpak dudung dong dudung dudung. Oh. Hei, apa itu? Mas Gimin. Baik. Mau kemana? Mau mancing. Mau mancing? Ya. Sini dulu. Ngapain di sini? Ah, ilah, habis nyakar. Nyokap. Iya. Itu apaan? Cacing lah. Cacing. Iya. Buat apaan? Dah ikut mancing. Buat mancing. Iya. Umpannya. Ya salah kalau pakai cacing mah. Emang pakai apa? Buset. Nih, kalau mancing yang di bawah, umpannya kalau pakai cacing nggak bakal dimakan. Iya, emang pakai apa? Nih, dengerin ya. Ya. Umpan yang di bawah nih. Pakai ongol-ongol, dongkal, Buset. sama martabak. Duh, itu mah akal-akalnya meteor. Ya, lu mah dia bilangin ya. Eh, dari dulu, dari nenek moyang kita yang namanya mancing pakai cacing. Iya, gua tahu pakai cacing umpan ikan mah. Kalau sekarang kan zamannya beda. Nah, lihat aja ntar, Bang. Seandainya ini ikan nggak mau makan cacing saya, makan cacing saya pulang bawain jala itu ikan. Itu bukan dipancing, namanya dijala. Yang namanya aku ujung-ujung cari ikan. Paling dapet gak sapu-sapu. Busuk. Lah, Bang, ngapain di sini? Habis nyekar. Nyekar babe. Iya. Lagi nungguin si Jiga itu. Di gimana? Si Jiga Bekasi. Oh, tahu saya yang itu yang juragan bebek. Bener. Masya Kagak Allah. salah lagi. Dia mah teman SMA saya. Temen SMA. Iya si Gigai. Iya. Gigai yang tinggi. Iya bener. Masya Allah. Memang sekarang di Bekasi. Jadi itu tadinya mah di sini dia. Oh. Cuman dia pindah ke Bekasi ngikutin mertuanya. Oh, iya tahu saya, ingat-ingat. Yang bininya namanya Agustina. Ya betul. Masya Allah. Itu mah dulu satu sekelas. Satu sekelas ya. Satu kelas sama Gigai. Jadi saya, Pok Tina, Gigai itu dulu satu kelas. Oh. Dan Gigai dulu terkenal. Terkenal dia. Terkenalnya playboy. Playboy. Playboy, bayangin aja sekarang satu kelas itu bisa 5 orang yang dipacarin Gigai. Wah, bener-bener playboy begitu mah. Emang, yang namanya Gigai mah udah terkenal dari dulu. Guru fisika dipacarin. Guru matematika dipacarin. Iya. Si Encung yang dagang mie ayam bawah. Itu aja sempat-sempatnya dipacari sama si Gigai. Buset, itu mah dia bener-bener playboy dia mah. Ampun, nah di kamarnya, Bang. Saya masuk, fotonya artis semua di situ. Waduh. Ada Kiki Fatmala. Dia itu nggak ingat. Itu Kiki Fatmala kan artis. Lah, iya, lah dia nggak sebabat sama dia mah. Tahu dia itu mah. Tapi alhamdulillah sekarang udah sadar. Sadar gimana? Ya maksudnya sekarang udah sadar lah, udah mah nggak main-main lagi padon, nggak kayak dulu kali mah. Amin dah. Iya. Tapi udah punya anak? Udah. 7 apa 8 tuh anaknya. Masya Allah. Nah sekarang bininya udah lagi begini lagi. Astagfirullahaladzim. Kayak gitu? Lah iya. Astagfirullahaladzim. Gigai, Gigai. Nah itulah. Dari dulu sampai sekarang masih kayak gitu. Ampun tuh anak, ya nggak apa-apa deh, anak banyak, banyak Iya rezeki sih, kali banyak mah. rezeki zaman dulu mah Iya. gitu. Banyak anak, banyak rezeki. Ya itu dia. Iya. Ikut yuk. Ogah ah, kalau umpannya cacing ah. Ya udah. Ya udah gitu aja. Ya udah. Salam buat Gigai ya. Ya udah, nanti salamin dah. Ya, saya mancing dulu. Masih lama kali Oke. dia. Yo, Ya berangkat udah, dulu ya. biar cepet dapat banyak ya. Ya, Mancingnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Ya Allah, ampunilah dosa orang tuaku ya Allah. Terangilah kuburnya ya Allah. Luaskanlah kuburnya ya Allah. Berilah ia kemuliaan di alam kuburnya ya Allah. Allahumma firlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Amin. Mbak, kapan-kapan saya datang lagi. Assalamualaikum. Ya, kapan-kapan saya kesini lagi. Assalamualaikum. Lah, dia pakai tidur. Hei, Mat. Bangun lah. Bangun. Lu. Jadi nggak nih? Jadi lama amat sih lu. Ya kan gua dua, Mat, jarang kemari gua. Ya, iya. Ini jam berapa sih udah? Yuk. Oh, udah siang ini. Nah, iya, yuk. Kita jalan yuk. Ayo. Cuman gua ini belum ngopi nih. Ya udah ntar ngopi di sono. Ngantuk banget deh. Buset. Beneran lah. Naik motor kayak orang wadon. Maklum gua ngantuk banget. Udah. Lu beneran mana? Iya dah. Tanya. Iya, lu udah makan? Gua lagi perih banget ini bangun tidur ini. Ya udah nanti kita mampir ke Padang. Oh, mau beli nasi Padang? Ya kagak, kita mau mampir aja, kalau nggak dibagi ya kita jalan lagi. Buset, kali gua malu mau beli. Udah jalan ah. Ya bercanda, Mat. Aduh, ya udah, kita jalan aja lagi. Kang, ada es, Kang? Ada. Rasa apa nih? Ini rasa jeruk aja, Kang. Rasa jeruk, ya. Jeruk pedas, jeruk ya. Serah. Apa kira, Kang? Terus ya, nggak apa-apa. Dua ya. Oke. Haus banget ini, Kang, saya, Kang. Minum sini ya? Ya iyalah. Ini es. Coba. Kali itu lu kagak mau. Kang, mau duduk ya? Apa, guys? Ah, sorry, Pak. Banyak kali udah anu tuh. Tahu kayak kurang angin gitu. Tambah angin aja sono. Ya. Biarin aja, guys. Kameramen kalau udah dibagi, Antepin aja ya, antepin aja, aus-kausan dia biarin aja dah. Biar dia kering. Iya. Kayak ikan gesek kali ya? Ya kayak kejemur gitu. Iya. Udah lo, gua mau bayar ya. Kak, bayar Kak. Ya, ya Kak. Berapa kan 4? 4. 4 kali 4 jadi 16 juta. 16 juta. Lah, banyak amat. Kalau ada di pinggir-pinggir ya. Juga ya sampai sekarang. Iya. Aduh, tar lu, Mat. Ngapa lagi sih lu? Ini bannya ini kagak enak kayaknya ngeliwang-ngeliwang gitu lu lihat dah. Wah, ada-ada aja gua mah heran ya. Ah, nggak ngapa-ngapa ini. Nggak mau apa. Lah iya. Bukan kagak enak banget gitu rasanya. Banyak kali itu udah gundul. Ya udah enak ah. Lu mah ada-ada aja. Motor kagak ngapa-ngapa. Ya, hei. Gua. Gua main tinggal aja lu. Kumpulan aja dinaik-naik lah. Gua bakal tinggal. Guys, tikungan guys. Apa itu tikungan? Dengkulnya dengkul guys. Udah, kelar rontok. Dengkul gua. Iya. Apa guys? Guys, awas, aman guys. Ya, gua lupa guys. Iya, tungguin gua guys. Guys, tungguin guys. Jadinya doang kan nih kalau naik motor sama pembalap nih. Gua ketinggalan mulu. Lu kemana sih? Jalurnya aja mah ngepot aja gua naik. Masa kumpulan aja. Kalau udah sering mah kuat nyampe ke Arab kita. Ya bisa begitu. Assalamualaikum. Salam. Bang Wat. Ya, nyekar ini. Iya, kita nyekar, Bang. Gimana kabar sehat, Bang? Alhamdulillah, pada sehat, pada sehat. Alhamdulillah. Udah lama gue kelihatan. Iya, nih kita sibuk mulu, Bang. Ini kita mau ke Bang dulu, Bang ya? Silakan. Itu mau ke Pak RW itu. Iya. Iya, ke Bang Ato main satu ya. Iya. Ya kita bawa dulu nih ya. Bawa Bang, bawa Bang. Iya Bang. Ngomong tahu kuburannya? Tahu, gua mah kuburannya mah anaknya nanti di tengah sono. Yuk, ke sono yuk. Nih, lewat sini nih. Lah mana? Ya, tahu kita cari aja di tengah. Tahu ketemu. Itu kali tuh yang baru. Kayaknya mah ini emang ini. Coba aja kita lihat namanya. Coba lihat dah. Wah, bener kan ini? Bener ya? Iya. Tuh, namanya gak tuh. Oh iya. Iya kan? Bener. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya. Pak, maaf ya Pak, saya baru bisa jaroh ini. Ya, gimana ya, saya juga kaget banget Pak. Beneran nih, si Gigai datang dari Bekasi. Saya ajak aja kemari Pak. Ya, mudah-mudahan aja Bapak diterima iman Islamnya ya Pak. Amin. Amin. Pokoknya diterima amal ibadahnya ya, Mas. Nah, itu. Dilapangkan kuburnya ya, Nah, Mas. begitu maksudnya. Iya. Begitu aja. Iya, ngomong ya sih Bang. Gimana ya, guys? Yasin. Iya. Ada nih gua bawa. Lu bawa? Bawa. Ya udah dah, lu yang anu dah. Apa? Bawain dah. Terimalah amal ibadahnya ya Allah. Ya Allah, terangilah kuburnya ya Allah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Amin. Udah mas, taburin mas. Taburin aja ya. Iya, taburin mas. Mbak, saya pamitan dulu ya. Ya maklum juga sore begini dan juga si Gigai pulang ke Bekasi kalau kesorean. Iya, takut kemalaman Pak. Iya. Nanti kapan-kapan saya kemari lagi dah. Insya Allah saya kemari lagi dah. Nah, saya nongol lagi dah. Iya. Begitu aja mas ya. Kita aja guys. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak. Bentar mas, bentar mas. Ada kamu kamu. Iya. Halo Neng, Nyai, Manis, ada apa? Iya, pulang. Oh, ini AA tadi dari makam Kampung Sasak, terus diajak si Teor ke Gandul. Jadi lagi di Gandul ini, udah mau pulang sih. Iya. Pengen apa? Tekokak. Oh, menumis. Mat, di kebun lu ada kali ya tekokak? Udah kagak ada, bukan zamannya tekokak mah, sekarang mah. Lah dulu banyak kan gua. Iya dulu 10 tahun yang lalu. Lama amat ya. Lah iya. Ntar lu udah susah Neng gituan mah. Lah yang beneran dah kalau minta mah abang-abang idam ya Allah. Apaan? Nah, kalau itu ada martabak telur yang spesial mah ada dah. Pokoknya spesial berapa kali berapa gitu panjangnya ada di pinggir jalan. Emang triplek. Pokoknya ntar A beliin dah. Ya, A pulang mau nganter si Teor dulu ini. Sombong banget. Iya, pokoknya ntar langsung pulang, langsung dibeliin dah. Ya udah gitu aja ya. Iya, iya. Waalaikumsalam. Iya, Mat. Mana? Balik dah. Oh, balik kan lu kagak nginep. Ya, ngapain mau nginep lah? Orang gila lu mah. Ya.